Claude François Desportes, Ode sur la paix de 1748, lu à l'Académie de peinture et de sculpture. Guerre superbe et foudroyante, ton empire est-il immortel? De la concorde bienfaisante, laisse-nous relever l'autel. Ô vous, que Pallas même éclaire, grand maître dans l'art militaire, j'honore vos rares talons. Faut-il qu'ils causent tant d'alarme? Vous le savez, souvent nos larmes arrosent vos lauriers sanglants. Mais que dis-je, par quel caprice veux-je accuser l'art des combats, la valeur et la protectrice de la paix même des États? On a vu Bellone en furie, toujours hors de notre patrie, faire flotter nos étendards. Le conquérant de tant de villes maintenait ses sujets tranquilles et protégeait encore les arts. Quel transport furieux possèdent nos adversaires obstinés? De nouveaux combattants succèdent à ceux que Mars a moissonnés. Malgré la fortune inhumaine, la discorde qui les enchaîne retient les armes dans leurs mains. Qui coupera ce nœud funeste? Louis seul, vainqueur et modeste, peut rendre la paix aux humains. Les coups redoublés du tonnerre des mortels troublaient le séjour. Les vents déchaînés sur la terre obscurcissaient l'éclat du jour. Le soleil sort de son nuage, ses rayons s'ouvrent un passage à travers les brouillards épais, tout se dissipe à sa lumière. Cet astre marque sa carrière par sa puissance et ses bienfaits. Potentat jaloux de la France, vous ne connaissiez pas son roi. Fontenoy l'a vu, sa présence, dans vos cœurs a jeté l'effroi. Maurice, chargé de sa foudre, a réduit vos projets en poudre, mais rassurez vos alliés, Louis renonce à la victoire, et son cœur, plus grand que sa gloire, cherche la paix que vous fuyez. De ce monarque magnanime, suivez-en enfin les justes lois, qu'un accord saint et légitime de l'Europe unisse les rois. Et vous, trésor inestimable, fille du ciel aux paix aimables, devrait-on vous abandonner? Cédez à notre ardeur extrême, venez, la victoire elle-même sur son char veut vous ramener. Bientôt ce roi, fier et terrible, pour quiconque osa l'offenser, aux maux de la guerre sensible, saura bien les faire cesser. Pacifiant la terre et l'onde de la félicité du monde, il fera sa félicité. Sous les lois d'un aimable maître, nous verrons à la fois renaître les plaisirs, les arts, l'équité. Orateur, célébrez la gloire de l'auteur d'un repos si doux, savante fille de mémoire, pour le chanter, unissez-vous. Des arts, académies illustres, osez donner un nouveau lustre par vos talents au roi vainqueur, ce roi que l'univers honore, parmi ses titres campe encore celui de votre protecteur. Que la peinture représente avec les plus vives couleurs sa valeur sage et triomphante, sa bonté qui gagne les cœurs. Que ses habiles mains soient prêtes à peindre à la fois ses conquêtes et ses pacifiques travaux, qu'elle nous l'offre enfin lui-même, animons les beaux-arts qu'il aime par des bienfaits toujours nouveaux. D'accord avec l'architecture, des cités pompeux ornements, que le ciseau de la sculpture dresse un superbe monument, que le marbre ou le bronze s'étale au milieu de la capitale les nobles traits d'un roi fameux, que les métaux les plus durables transmettent ces bienfaits mémorables
jusqu'au dernier de nos neveux.